Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Bawinu Mary vancung kainak puai ni. A voikhat Baibal Thiang relnak. Biathlam a ngan 11 a hme 19, a ngan 12 a hme pakhat in paruk, pahra chung. Vancung i a ummi Pathian biakinn cu aa hong i a chung i biakamnak an chiahnak kuang kha a lang. Cun nimthlau aa lek, ṭek a tla, khua a ri, li aa hnin i fakpi in rial a tla. Cun van ah khin khuaruahhar a simi hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a thuam ah nika a si. Thlapa kha a ke in aa lam i a lu ah arfi 12 bawiluchin aa chinh. Nau a hring dengmang i nau nganfah in a ai. Cun van ah cun khuaruahhar a simi hmelchunhnak a dang pakhat a lang ṭhan. A ngan ngaingaimi limkeng senpi, lu pasarih le ki pahra a ngeimi kha a hung lang i a lu ah cun bawiluchin pakhat cio an um. A mei in arfi cheuthum cheukhat kha vancung cun a run koih ciammam hna i vawlei ah a thlak hna. Nau a hring dengmangmi nu hmaiah cun a dir i a dir cu a fa kha a chuah cangka in ka ei lai ti a duh caah a si. Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha minu nih cun a hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak zau i Pathian le a bawiṭhutdan sinah an kalpi. Minu cu Pathian nih a rak timhpiak cangmi hmun ah thetse ram ah khan a zam i khika ah ni thongkhat le ni sarih le ni 60 an rak zohkhenh. Cun vancung ah cun aw thangpi pakhat ka thei i, Atu cu Pathian khamhnak a phan cang. Atu cu Pathian nih a ṭhawnnak kha siangpahrang bantukin a langhter cang. Atu cu a Messiah nih khan a nawlngeihnak kha a langhter cang. Kannih kan unau hna sual a puhtu Pathian hmaiah dir riangmang in chunzan in sual a puh zungzaltu hna kha vancung in lengah hlonh a si cang. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal relnak. Korin kutkhat a ngan 15 a hme 20 in 26 tiang. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si: Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak aamahkhan a si. Thihnak cu mi pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawngin a tlung ve. Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si lai. Asinain a ningcang tein a si lai. A hmasa bik ah Khrih, cun a rat caan ah Khrih ta a simi. Cu tikah donghnak cu a phan lai. Khrih nih khan thlarau lei uktu hna le nawlngeitu hna le ṭhawnnak vialte kha a tei dih hna lai i pennak cu Pa Pathian sinah khan a pek lai. Pathian nih ral vialte cu a tei dih hna lai i a ketang ah a chiah hna hlantiang Khrih nih cun a uk hna lai. Tei hmanung bik ral cu thihnak a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan pakhat a hme 39 in 56 tiang. A biatlangpi Mary cu Elizabeth a tlawng. Cu hnu tlawmpal ah Mary cu aa tim i Judah tlangram i a ummi khua pakhat ah khan khulrang in a hung kal. Zekhariah inn ah khan a vung lut i Elizabeth cu a vun biak. Elizabeth nih Mary i a van chawnhnak bia kha a theih tikah a pawchung i a fate cu a rak cawl. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in, "Nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. Zeicahdah ka Bawipa nu nih hin kei te hna hi na hung ka tlawn? Na ka biakchawnhnak ka theih cangka khan pei ka chung i ka fapa cu lunglawmhnak in aa hlawh len cu. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu Na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah, tiah a ti. Mary sakmi thangṭhatnak hla. Mary nih aa thawh i, Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuaknu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. A ṭhawngmi a ban kha a sam i mi ruamkai hna kha an khuakhanmi he a ṭhek dih hna. Siangpahrang ṭhawngṭhawng kha an bawiṭhutdan cungin a ṭhumh hna i minauta kha a cawi hna. Rawl a ṭammi kha thil ṭhaṭha in a khimter hna i mirum kha kut lawngin a kalter hna. Kan pupa hna sinah a rak sermi biakamnak kha a zulh hna. A sal Israel kha bawmh awkah a ra i Abraham le a tefa vialte hna sinah zungzal in zaangfahnak langhter ding kha a philh lo, tiah a ti. Mary cu thla thum tluk Elizabeth sinah khan a um i cun inn ah a tlung ṭhan. Bawipa thawngṭha bia a si. Family chungkhar kong he pehtlai in pakhat le pakhat duhdawtnak lungtlinternak, nu le va hna cu pakhat le pakhat upat awk ṭuanvo an ngei tiah Mithiang Paul nih chimhhrinnak a tuah. Khrih nan upat bangin pakhat le pakhat i nawlthiam u. Zeicahtiah Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin nupi le zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt ve awk a si. Efesa a ngan panga a hme 21 in 26. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile zong nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Efesa a ngan panga a hme 33. Nu le va hna cu pakhat le pakhat nan i dawt, nan i upat veve hna lai. Dawtnak cu forhfialnak a um ruangah a si lo. Forhfialnak a um ruangah a si ahcun dawtnak taktak a si lo. Forhfialnak cu nangmah sinin a rami a si lo. Nangmah kan dawt na ti a si ahcun amah sin a rami a si. Cu mi i forhfialnak a umnak a loh ahcun nang cu anih kha na daw kho ti lai lo. Biana ah nangmah naa dawtnak cu na dawtmi forhfialnak ruangah a si ahcun nang cu amah kha na dawt taktakmi a si kho lo. Amah i forhfial khawhnak, a thil ti khawhnak lawng kha na dawt a si. Biana ah cu mi i aa dawhnak, a reng le a rumnak lawng kha na duhmi a si. Cu thil hna thil ti khawhnak a lohtlau ni ahcun cu mi cungah na chiahmi dawtnak zong a dong te ve ko lai. A dikmi dawtnak cu thinlung chungin a rami a si. Nunnak in a rami a si. Nangmah na thinlung chungin a rami a si. Parpavuan thil ti khawhnak hna kha hram a bunh lo caah cu thil hna lotlau hmanhsehlaw cu minung cu na duh peng khawh rih. A dikmi dawtnak cu lungtlinter duhdawtnak a si lo. Mi pakhat kha hrambunh duhmi dawtnak a si. A herh caah dawtnak need love he aa thleidangmi a si. A herh caah dawtnak cu mi pakhat kha dawtnak a si lo. Keimah kha cu mipa cu minu nih thil pakhatkhat a ka pek khawh ruangah siseh, pakhatkhat a ka tuahpiak khawh ruangah siseh, cu mi kha duh khawhnak menmen a si. Ka herhbaunak hna kha a ka betpiak khawh ruangah cu mi kha ka dawt a si. Cu mi nih ka herhbaunak kha a ka bet khawh ti lo nikhat cu a cungah chiahmi dawtnak cu a lotlau ni a si ve lai. Cucaah nang cu mi pakhat kha a biapi ah na chiah a si ahcun lungtlinter duhdawtnak in na dawt khawh lawngah na dawtnak cu caan sau a nguh te lai. Mi pakhat kha biapi ah chiah loin duhmi dawtnak cu a dikmi dawtnak a si. Muidawtnak kha hrambunh in na duh a si ahcun cu dawtnak cu aa thleng thiammi a si. A ruang cu muidawhnak cu aa thleng thiammi a si caah a si. Huham chawva rumnak kha hrambunh in na rak duh a si zongah aa thleng thiammi a si ve caah a rawk a fawi. Zeicah kan ti a si ahcun huham chawva rumnak timi cu caan tawi te ca lawng a si lo mei? Chun ah hmuh, zan ah tlau khomi bantuk a si. A minung kha biapi ah chiah i duhmi dawtnak timi tu cu huham le rengsang chawva ngeihnak he aa pehtlai lo. Minung kha biapi ah na chiah caah huham chawva a ngeih lo zongah a muidawhnak a lohtlau zongah na dawtmi kha cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai. Cu bantuk dawtnak cu a dik a hmaanmi a si. Caan sau zong a nguh. Thih tiangin kutsih dingmi hna ah a um lo awk a ṭha lomi dawtnak phun a si. Chungkhar nunnak ah lunglawmhnak le ngaihchiatnak an umṭi zungzal. Lunglawmhnak lawng kha na duh i ngaihchiatnak kha na ṭih si ahcun hninsi pangpar dawtnak lawng kha na uar i hninsi par hling hna kha a ṭihmi he naa lo lai. Hninsi par dawhnak kha na tlaihchan ahcun a hling zong kha na hmaitonh ngam awk a si. Pangpar phahmi lam cungah zungzal in lamh a duhtu hna, a nuam zungzalmi nunnak lam kha aa ruahchanmi hna caah chungkhar nunnak lamthluan ah harsatnak he an ton caan ah ngaihchiat lungrawhnak a chuak kho. Chungkhar nunnak lamthluan ah thlizil te he tonthiam a si bantukin a fakmi thlichia a hran ni he zong i pah a si ve tawn. Teinak lunglawmh mirhnak he tonthiam a si bantukin ngaihchiat sunghnak mitthli he zong i pah a si ve tawn. Dawtmi caah, fale caah, innchungkhar dihlak caah ngaihchiat sunghzatlaknak he i pah sual a si tawn. Hmaitonh i pah dingah timhcia in um awk a si. A ṭha bik thil lawng aa ruahchanmi hna cu teinak a hmumi chungkhar kong ser khawhnak caah harnak tampi a um lai. Zeicah kan ti ahcun chungkhar nunnak cu vawlei in a ding khawh lo caah a si. Sihmanhsehlaw a dikmi duhdawtnak in nu le va hna cu pakhat le pakhat zaangfah zawnruahnak tein an i dawt si ahcun chungkhar kong i harsatnak vialte kha an domh khawh hrimhrim lai a si. A ngaitu zapi nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hlan ah profet Ezekiel cu Pathian nih a auh i ruhro in a khatmi nelrawn ṭha khi a hei hmuhter. Mawmi pa khi ruhro sinah bia va chim tuah a ti. Bawipa fial bangin a chim hna i ruhro cu an nung. Nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho. Ralkap bu ah an cang. Thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi. Bawipa fial bang in kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Macedonia au thawng ka thei ra kan bawm u an ti liamcia hawi dawt u le nau hna thisen au thawng a si nang le kei nih kan chim lo cun thisen man kan tuar lai Bawipa fial bangin kan chim lai Macedonia ah cun nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho ralkap bu ah an cang. Keimah kal lam kaltu si lai, Bawipa nih a kan ti. Nang na kal lo cun thing le lung ka fial hna lai a ti. Maw thing le lung au ri hlah law khamh cia fa keimah nih khamhnak thawngṭha ka aupi lai ruhro nelrawn ahcun. Nunnak a ngei lomi ruhro cu an tho. Ralkap bu ah an cang. Thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi. Bawipa fial bang in kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Thlarau nunnak a ngei lomi u le nau an tampi. Bawipa fial bang in kan chim ahcun thlarau in an nung lai. Lothlo kutkin cauk chungin Sangphaw papaya timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Cin hmasatnak Africa thlanglei le America ram le India tikulh ahcun cin hmasat hna tiin ruah a si. Cin khawhnak hmun a lumnak khoika hmun paoh ah cin khawh a si. Kawlram hmunka kip ah cin khawh a si i Lairam zongah cin khawh viar a si. A phun Sangphaw ahhin a nu a pa, a nu he a pa he a kepmi tiin phun thum a um. A nu kong in a tlai i a pa kong in a tlai lo. A nu kong le a nu le a pa ai cawhmi kong lawnglawng in a tlai. A pakhatnak a pa kong. A pa kong cu tuante ah a par. A par ngiang kha an chuak i cu a ngiang cu an par ṭhup i a tlai. A thei a um lai lo. Asinain a par donglei riampiak law a pa par karlak ah a nu par ah ai thleng lai i a thei fa tete an tlai kho ve ti a si. A pahnihnak a nu kong. A nu par lawng a par tawn i a thei a tlai khawh nakhnga a par dang a pa kong in a par i a ummi a ci a par kha a nu par ah khonhnawh pollination tuah ahcun a thei ṭha a tlai. A pathumnak a nu le pa kep in a ummi kong hermaphrodite a par a par tikah kha a par chungah a nu thil ovary le a pa thil stamen an um i hi phun hi tlai a duh ngaimi phun a si. Vawlei le khuati sangphaw cu a lumnak hmun hi a duh. Kawlram ah pe thongthum cungah cin khawh a si ko nain khuasik caan vur a tam i a kih tuk ahcun a kung an thi ṭheo. Sangphaw cu vawlei ṭha a duh. Vawlei ṭha vawlei vuat buanphawt vawlei ah an ṭha cem. Ti ai dilnak hmun le chuntlung vawlei le vawlei sen ah an ṭha duh tuk lo. A ci erh ningcang. Erhnak khang tuah zong in siseh, plastic dur in siseh a phunphun in erh khawh a si. A khang ah siseh, plastic dur ah siseh non ṭha, vawlei ṭha nan rawn lai. A ci na thlak tikah thuk tuk in na thlak ahcun a ci an thu lai i a keuh a ṭha lai lo. Erhnak in thlakhat le a cheu in thlahnih hrawng a rauh tikah bunh khawh a si. Vawlei sersiam ningcang. Ti ai dil lonak hmun kha na thim lai. Khurkhat le khurkhat pe riat in pe 12 hlat in na tuah lai. Khur na cawh tikah pe khat vuakvel thuk in na cawh lai. Khur chungah cawh ek siseh, thinghnah rop non siseh, vawlei ṭha na rawn lai. Kung khat le kung khat pe riat vuakvel hlat in na tuh ahcun ekah pakhat ah kung 680 aa tlum lai i 12 vuakvel hlat in na tuh ahcun kung 301 ai tlum lai. Na tuh tikah saṭil minung nih pah lo dingin le thli nih thluk lo dingin thing na bunhpiak chih lai. A nu kung 20 ah a pa kung khat lengmang bunhpiak chih ahcun a tlai duh deuh ti a si. A kung zohkhenh ningcang. Na cin hnu zarhkhat hnu ah a kung a thimi a um ahcun a dang na tuh ṭhan lai. Na tuh hnu zarhhnih chung cu ti na toihpiak lengmang lai. Belh thlawhpiak le a kung vorhpiak kha tuah lengmang a hau. Dawm pek dan. Na tuh hnu thlaruk a rauh hnu ah khur khat ah caw ek thinghnah rop non pi li in pi riat pek a hau. Ekah pakhat ah urea pawng 120, super 240 le Potash pawng 240 pek a hau. Cozah dawm na pek tikah ti vuai tein toih ding a si. Magnesium dat a bau ahcun a hnah a rau lai i a thei a thlum lai lo i a thaw fawn lai lo. Cutiin magnesium dat a bau ahcun magnesium sulfate kha ti in na non lai i a kung a hnah na kahpiak lai. A thei lawh le a chuah ning. Bunh hnu thlali thlanga a rauh tikah an par i a theitlai hram aa thok. Kum thum tiang a theitlai a ṭha. Kung khat ah pum 50 pum 100 tiang a tlai kho. Pe riat vuakvel hlat in na tuh tikah kung khat ah pum 70 a tlai ahcun ekah pakhat ah pum 47,600 a tlai kho. Vanvate lakah santlai lo le thurhnawm bik lakah te hmanh hlaw loin a hmang duhtu kan Pathian. Mi vialte lakah santlai lo le misual bik hna zong hlaw loin a hmang duhtu kan Bawipa Jesuh. Hringtu nu le pa hmanh nih chungchung va dawt caan nunnak pe siang an um hnga maw ti hi ka ruat ṭheo tawn. Siseh ka Bawi Jesuh cu misual amah ral caah a nunnak petu le khamtu Pathian a si. Bawmtu ngei lomi zengpa 30 le maw kum riat chung a ṭahnak mitthli hnawt in damnak petu Bawi. Vawlei mi nih hlawt cia le dawtu ngei lomi hna zong bawmtu le a ṭanpitu kan Pathian a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.